Hola, soy la doctora MC y el día de hoy vamos a hablar de lo que en Decodifica TMC llamamos bruxismo digital. ¿Y qué es el bruxismo digital? El bruxismo digital es una respuesta adaptativa del cuerpo a la hiperestimulación moderna, a la actual, lo que hacemos con todos los celulares, con todos los aparatos y también las computadoras, los pads, etcétera. ¿Cómo se caracteriza este bruxismo digital? Pues fíjense que es un apretamiento o rechinamiento dental durante todo el día, incluyendo día y noche. Es una tensión mandibular constante o inconsciente. Significa que la lengua está empujando a nuestros dientes, existe una respiración superficial y una postura alterada, especialmente con el cuello adelantado y hacia abajo. Desde la psiconeuroinmunología, el bruxismo digital ocurre cuando el sistema nervioso está en alerta constante, sin pausas suficientes para poder descansar y regularse. No es un hábito aislado todo esto, ni solo nocturno. Es una manifestación corporal del estrés digital y emocional sostenido a la vida diaria. Ahora, unos datos súper interesantes. ¿Cuántas veces hemos contado, cuántas veces al día vemos nuestro celular, que es lo más sencillo a tener a la mano, y los que están trabajando de home office, cuánto tiempo están enfrente de sus computadoras? Pues fíjense que les voy a dar unos datos. Una persona va a revisar su celular en promedio a 58 hasta 150 veces al día. En poblaciones de alto uso de todos estos aparatos, la cifra puede subir hasta 200 veces al día. Esto significa que el cuerpo entra en una microactivación neurológica cada en leves lapsos de tiempo. Muchas veces sin que nosotros y nosotras lo notemos. No solo es tiempo en pantalla, también es la activación del sistema nervioso de una manera frecuente y la posición. Eso es algo sumamente importante. ¿Cómo interviene la postura en el bruxismo digital? Vamos a hablar. Cuando miramos la pantalla de esta manera, el cuello se adelanta y se flexiona, que es una postura encorvada. La respiración, quizá no lo hemos notado, se vuelve superficial y corta y muchas veces hasta ni respiramos. La mandíbula se tensa, apretamos los dientes y la lengua va a presionar los dientes de adelante. Es así como estamos dirigiendo y estamos activando a este famoso bruxismo. Estudios sobre la postura y el uso de dispositivos móviles muestran que la flexión cervical sostenida incrementa la actividad muscular en el cuello, mandíbula y hombros, favoreciendo la aparición del dolor orofacial y trastornos temporomandibulares, todos relacionados con el bruxismo. Desde la PNI, esta postura mantiene al cuerpo en un estado de hiperactivación simpática, dificultando la relajación mandibular y el descanso neuromuscular. Así que el bruxismo digital es una respuesta del cuerpo a la hiperestimulación moderna. Cuando revisamos el celular decenas de veces al día, adelantamos el cuello, respiramos mal y apretamos los dientes. No es casualidad, es un sistema nervioso en alerta constante. Así que tu mandíbula no está fallando. Está respondiendo a cómo vivimos y cómo miramos el mundo digital en esta época. Así que soy la doctora MC. Recuerda que tenemos nuestro podcast y si piensas que este contenido puede ser útil para ti o para alguien cercano a ti, compártelo, dale like y nos vemos en la próxima cápsula.